الحمد لله. الحمد لله الذي عم الخلائق رحمة وحنانا، وخلقنا من نطفة في الأصلاب فكانت الأرحام مأوانا. سبحان الله، كيف نسه عن الذي بفضله أبقانا. فيا رب جمل بالستر مدتنا وحقق بحسن الختام أملنا ومنانا. أحمد ربي هو الذي أجرى الرياح بالخيرات وأنبت الأرض أشجارا وأغصانا. وأشهد أن لا إله إلا الله، إن شاء أماتنا وإن شاء أحيانا. شرع لنا من الدين ما وصى به المرسلين رحمة وأمانا. وأشهد أن محمدا عبد الله، رسولنا ونبينا ومولانا، طب القلوب ودواؤها، ومن وحدة الكفر أنجانا. يا رب صل على من أوليته مقاما محمودا، ومن بالشفاعة أولانا، وعلى الآل والصحب والتابعين، وسلم عليهم سلاما يملأ الأكوان. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxinin kuɲini oy xantana oy mamana. Lenki araba le 26 juillet 2017. O ga taxu ti Alla duŋeyen do a demanden do a maxa gemme. Tanjikke do kesiyo bane jabinden kamma. Wa billahi tawfiq. Maxa gemmen kunana Alla maxa ayno gemundi sahabay. Billa garno kesiyonun jabinden no ga fofana be konno. A yaxare kebe o ga da xibaren kona xa da ken kota nanti a ti sere yogo di gidan ɲigon foton ŋutu. Nanti wa a duron foton cankini ma ga xalisin kayna da. Xa kilu ŋay ngati ɲonga kanna xa ma maxa kanu bo a ga ti yaxare heti i go ɲani nti i ranta hohore sanga na taya. Manna koninda. Jaxa nga da sutu, i da suwa konanda. Jaxa mbakkile nga lingo moxo wo moxo, kattan billa ga xenxene. Alla wa diga mun dangana, xan xenxe halle ke, hoho ga ɲa, an kilu ntay. Nki ama ɲina famu. Jaxa i ta moxo ŋa di, i na montage ɲa na barni montage. I ga nan foton kita an image ke, i na daga dabari, la ilaha illallah. Na ɲa xo an pay film bure ɲa tournene, i na wangi ya ke rono film ke, nan do yaxarun foton bagandi, ndi ga yaxun bagan, andi ga yaxun dabarni, i na haybe yin bagandi, a xillin bange wuri, a ci dame ɲa i goy, Gabon, kamanna Gabon. Ay naam. A ga bara xalisi ke kinni, a ti kamo tume yero wa, a da filmu kere ga da publier, sere wo sere ga nta tu, an na simana i go ke yimme yani. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. A ga yaxare ke a kanura nda wari, ngi ama ɲina fahamu. O da Alla wutu. Korna Alla wutu. Yara keme ɲa sere be yi, Alla wutu. Tuwade haga dangiya kunduwo. Duna hinga xoto moxo wo moxo, bitoku sikkiyan. Xa kebe ga kaman kane alxiyama xumbane. Anta tuwo. O ku xanta tu yelli Alla ganta tu indo. Ken, ken, Alla samene a keta. I ga ma mulli i na siren turuna na yanca hande. Kuwa safunu a ga xoti babunu kuni texe hari sina bane. Ono yimme kita honne, ona hankon dagarantu. Xeeri be ga ku yalla ti a bone ɲampunu a xeeri. Aha, xa saga baka kumpinda moxo ay sasa, xa kuncere buru. Xa sage seren ɲa toxo laga nani mexendi. Na seren foto ŋutu na ro film buren kamma, na ɲaxo ayana film ke dabarne. Gila ɲaxare sembe Alla ye. Ona axi ke hin toxo Alla maxa. Kebe ga mo menan cangata ŋa xi ke ya ku xalisinu, a na ku sagay dingirayi. He, dingira be dero kunne ganta bana. Wa thani, o ga hillandi be konno a xitana, ngati ke hakkati kunda, te kata France bange, a do giden ka hiti ɲandaga, i daraga. Kota be ga xollenki, awa kittundi. Gide ke me France, ala ka hiti ɲa xeera ndaga tayi, Alla ma kita garono i daraga. O duwa wurnoyi. A ra kuto ŋa na ri ta riyata, ke ŋa na giti babunu ku banŋe sasa ma. I fore ken da keta, i fore i mehede, i do politique ndu ken da keta, o ga katunu ke moxo dabarini i ga nta tunu. إن شاء الله سيكون خيرا. Alla ga na duŋe, ma xeeri ŋa ɲa. Problème su nta kitta, inshallah. A ga Europe ke ɲa yi. I kunku. Ke hinda me ken ken pampa i ta i fa sagandini ya. Na ti kayiti betan poyi. I na n cagandi. Alla ro de ma kayiti gume ke ga i mena France ya. Ke ga na ni kayiti gume ke ga na kara. Ŋa du faren kara. I ha sagandini bane ya. Kayiti gume na sigidi kayiti mbatte. Sere gondi kayiti fayi. A na astaghfirullah ŋa benko. Lemine kebe kuna kittundi bo Europe wa gani, spécialement France ya gani, katunden ta kaso ino, yangan katan tay, dullen tay, mexen tay. Sere ŋa ni kanna problème ŋa Europe nu, France ni kum problème ŋa ni kanna. Ke Al Qaïda n xibare, ke bombo, ke attentat n xibare, ke jihadun xibare. Sere suma har ke sifot, ma, amma la to ku kamanu bone wan gorno. Iriginu, sura xego, ma tundana me ino kusude. Ma ku yaxi tahurani xadi wo. Ayi, non, non. Yaxu ta here heti. Men jan sura xego an wini. Instant, instant. Lemina mbuccine nan xore. Ada mundi maxa nalli, tutu wana xore go hagari, bo sere xore go hagiri, ma ta giri Tunisia ba. Nalli, bo, ona kirame kamma, ona ataye ngarni tusa, nda na metu. Ngeña walla mane ma banna ñe bo sura kuku, foyi ma, nda na rometi. Awa, ndaga ni me ñangen don xanan don xogone, Modi Sakho, gurta mera, nambo Mali karta xinkare. Nda yan daga. O kiñe da attayen taxundi na tiganun taxundi keta. Ilinga de go ke wari, ma foromu waray. Anga tun na bure gane hatindi. Anda samma. Ma foromu su waray. O ga masala ñan noxondi keta, bon, a xano dawa ngo, ndo dawa me. Nti Cheikh min nan ke ati ke baka, est-ce que moy Tunisia ba? I ke baka Tunisia. I ken cine, a ya hedi ga munu. Ken cine, ni kona Sarkozy do ko an gaja. I ga doro kasonga, a ga doro kasonga, a ga sikka nan to kuni Al Qaida soroñe. Nti la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nicolas Sarkozy gaja le mankiro ke ñanta kunu kafan kollen kamma. Nke bane gi mama ganta kananta halle. Ni ñigu bane kilin koloti. Mina jarle. Nicolas nga jalle ma. Sere be ga dan tuhuma Al Qaida n xibare. Ketan kori gilli ke mbattidi. Anga tu politique makuru hoy. Sumaru huta gede harafe e habere. He, ndara Cheikh Yampo maxa. Gida kagu me ñahaga taxu jalandi kundu. Astaghfirullah ke yani wo. Ama konto. Ngoro su ngimma. Ngida kagu me ñahaga taxu jalandi a ga yimme wa kane. Xa Yampo no maxa o ndaga sasa, sasa, sasa. A ti numéro, nti moji numéro n kine. No a ti no ñimme numéro, nda numéro fo ña kine, ni n xollon xoro naga. Ni ko da nga jalle ma, o kuno ke deme ñini, sira ho bana. Amma n tampata kun cera ndambo ina ñolandi karama. Awa Europe wangana i kanna, kanu jihadu gumu kuwa, Al Qaida n coro ku tongun xani maxa, nan ti Europe bana kenni duna kara suwai, kunni tora ñimu ñe. An ga na i kanna xibaare be Europe, doroku gagaye. An ga na i kanna xibaare be Europe, na sere kari. An ga na i kanna xibaare be Europe, nan daga banki attaque. Xidalla ga, wandi kati ñana maxa, walla gole ñanga kati fo ñani, walla ada ya feri ñe, ko tabe ga wo sasa. Wa thalithu, o ga sikkandi be konno, toxon kadi, yo. Duwa muriye ke an tusuru de. Tusuru wona me simmandi. Wona durogoto, sere summa xati ke duwawu be ganari, mo gana duranko. Jabanga benni kenda. O goto wo duwa nga sulangandi lew, a suwa kendi. Da, lenki me sasunu ko axi yaxare go mati ki, i gida ni go ña batu wana gore ñani. Awa, a jarabi ti sira ñayi. Ina durogoto i kuntaxa har dinge bane de. Ko kebe jama ga dingira be. Anna sere walla sere sira duwa ngen jabinten gani. Nan dogo naruno o ma sikka kendi. Oy mera kenko nan di ke sitti fakka ñani. Sere be gamba su modi ke me. A ga mara ndey, a ga nxalasi ndey. Xa kita xo a konne ke a na tangu to maxa. O gona to na kesu xallen bana bana ko a ta ña to maxa. Xibaaru benu ga nari hi finnanto a na yi kubenu, ñimme a ga ntaxa moxo da na kullonti. Hammi na higa hohoy arna jara. Insha Allah. Kembire axiro na ro su'alu ni keda tirni hana be ga yiran kunne sarano mpelli su fati. I ga na i sadaxa bagandini birenu, I na sadaxa ke ŋa ni ya, i sarono ko hilli suda. Birenu ga, sadaxa ke ga na gabe ɲa ga na ni, i na ŋa ni ya, i sarono ko hilli do, i me bire mun jura. Al jawab. Kun kun juwara gana. Kullu haja jaiz. Annabi ɲimme ɲa nti, innamal a'malu binniyya. I na, an ga na hoho ŋa ni ya sadaxa n ken di, a wa dagana. An na ŋa ni ya katta an pure n ba na i ba, an purun cu ba, an na ɲimme ka hay ba, a na an niye ke ba na koti ya maxa. Ke ni golle sire ɲe kundu, na kurasi kinna ŋa ke di ya, o maxa bungudu furunŋa, sadaxinde, duwanŋu, i kunŋa, masha Allah, i gollen kuti keta, i ra nta xa hoho golle ɲa ŋa na ka hihi surunŋa. I jikken ba yo ko wa de. Ma ga nta sere be ga na lemme tuxi halla ga duwanŋa da. Walla ga na gede soxo ken di xawara. O maxa mungu duwanŋu ŋa. Insha Allah, hurunda do sadaxindo. Wa su'alu thani. Ke ni question hilandi ɲa yi. دفع الأمانة لأحد ليذهب بها إلى البلاد، فلما وصل دفع نصف المبلغ الذي كتب على الظرف. I da sambati ɲa kini kara ndagana yogo wana ga daga na kara. I da sambati kine. Xalisi. I me nda konti, i da xalisi ke sommun jaha enveloppe n kamma. A kaman kiɲa halle kara, a da sommu kebe ga enveloppe noxondi, a da taxande ɲa kini. He, i ti, i ga di xiri, i ta trompe, ayi. A ti xori xa ma trompe. I da ke a ro enveloppe ndi de. I ti meno, enveloppe n jaha, sa ne be ga enveloppe ŋa. Xa da kamma hay, ke ta xusa de kone i maxa ke ɲa yi de. A xusa de kone i maxa ke ɲa yi de. Bon, i ti, i watu ke nanti yampe yen ciren. Xalisu be hadiga mun kundure. Ba, ke be gana sambati ga hadiga mun. I watu nan di yambaye n ciren ga, est-ce que i ga ma yambal ga ma ho mane Allah nta ke kamar laga na ti ke ya ba? Al jawab. Wala ta na jabe ŋa. O ga ho hana be kono, wallahi ya akhinu, o fatan binnira. Spécialement Europe, o Europe nko. O galla moye tana kitta o xalisi mbagandi moxo, a na ya ga ma ɲa keme sambati ndey a sirani. O me jarabini ke de. Jaray be ga sakko kamma ke sambati ga na ɲa maxa ke 100 000 euros, 200 000 euros. An billa kiɲiran kiɲiran kilu ŋa ɲimme. An ga na bara sambati ŋutu bone. I ga na san kamma xa haranga ma tewu bone. Ŋa tu golle bay. Hillandi. Koni ku yiro pungiɲo limunni. Yiro pungiɲu. Koni ku yiro pungiɲu a sa hari yelle ŋenni. Arabu ŋiɲu xa na surontirni benu ga ɲi Libi ganni. Xalisi lanta ba kase interdit ando xalisi nan bogu. Libi aéroport. I nan bora nan contrôle wa ando xalisi nta bakka. Libi jamane kembere. An na sorontirni benu ga be Libi ɲa. Mati sasa ke nge kunkun baga daga duɲa komo ɲa yi. Du kallama ado nan daga duɲa komo ŋa. Sasa ke, i sa ke sere ɲa raga na toror laga. Nan daga gaga sagandi. Sasa ke i sa ga ɲana. I na fata min ŋutu. I na ga daga goliɲa ndira, i na ga daga dingira goy. Nan di ga daga goliɲa, i ga na ga tuga, i na ga sinu ŋutu a ga ba. Iyo, o ga hillandi be konno, ke kama tugande nta yi de. Duntenŋe ɲaana ŋa saxay an ga ra kinay, nan ta dan daga. Duntenŋe an ga na ho kini sere ŋa nan ta ndo ken daga kara, an ga tan caxayya, sikka ga mari su, tuhuma ga mari su, a ga na bona maxa, an da tugana. لأنه أمين. Bon, mushkila, o nta tuwaga an ga ra kebe ko, a ra wa ɲaana. A ra wa ɲaana kebe, xa ga ra kebe saha enveloppe n kamma xa trompe xa ra ken taxande la. A ra wa ɲaana xa ra ke ɲa ro enveloppe noxondi, ɲugo na katay. Xa keta, masha Allah, wala quwwata illa billah. Ke mero sahaba ŋa n xawo kuda, n ta ti kebe, n ma ti kebe ga ni haqiqa ŋa de. Kebe ro sahaba ga n xawo kuda. O nti xa kun trompe, o na ke ɲa do sawaba n jikki. Sellan xoniya. Mati ken mi de, sella. Mani fo ni ga ra ken ko, kebe ga da enveloppe ke kundu a da ga daga. A ga na ni xalisi ke sommun cahanten ŋa enveloppe n kamma a da wari ke sommu wa ni. Ma a ra wa sagono a na ho buga ya na kutten toxono ba. Ma ga na enveloppe n baraxu de, a na sommu tana sahay. Bo a ga sahanden caha, a ga sahandi batten ŋa no. A ra nta sagono nke maxa, a ga ho bakka i na ho toxo. Finu filli, a xas ke, a ra wa su wuttu. A na ti a xabare tara kiniya. Xan tanki a da xale tarandaga. Xa xalisin commun cahanten ŋa halle. I da noxon ba i da ke haqqe ɲa di. Ma a ra wa sagono na enveloppe ke bogu na taxanden ŋutu. A ga yaxen ŋa na buren commun cahanten ŋa halle. Ke a ha kortonŋonen pakkirendi. Nke ke sansa kundu, tuwaxu be gi maxa sansa kundu, dalilen ti nke moxo ra ga ke forosene, nan ta na tuba. Bo duntenŋe ɲa ni, a ma xuru xa nan ta da yiga. والله أعلى وأعلم. والسؤال الثالث, ke so sikkandin payi, kanati a ti ma, i ga daga na jare, Biya daga na jare ke taba, bi ma ɲi daga na jare ba, Dakaro, a da wujunu sikki ugiye kiniya. Oh, din cimmandi, an ga da guyan ken kota, ando simmandi surangi ɲanga. Murtani ne xina da Cheikh, billahi. Awa, kamo wujunu sikki ugiya. A ra ke ɲa kiniya. Nanti ga na daga Dakar, i na xobo jallaba ŋa i na halliya. I ga daga, i da mugu nanti ma toyi. I ga hawje, i xusa yille, i maxa jallaba ke xobo. An ga tu toye gari hindi bana, i ga xajiye gari bana ta, an mungu an ga ɲi hobe diya. Ah, Allah kiti, i ma maxa giri watte ke, a xusa fati. Jallaba ke ma ɲi na xobo, i hawjan delli. Ken bire i ma daga Faransi, kundu, kundu, kota be ga xolenki, i fay Faransi ya, jallaba ke, i na ɲaana kambo. I na wujunu ku sikki to xoti ya ba boy, i mani. Walla mina ko i ni a xinu ɲa, i na ka hoga ŋa. Awwalan, al jawabu jabe ŋa. Wonati, masha Allah, la quwwata illa billah. Allah ga na hinne saxe ke hina. Allah ga na hinne saxe ke. Na xobra ɲurwa, ado salami horencu lew. O ga hillandi be kono, xe ɲani de. An ba ni ranta wutu. Wujunu sikki ugiya, alal aqalli, a ko soronda. Ho gan xawana xe, an na ko ɲi he, xa bi ma xayi ke, a da ɲi mari, ma ɲi gadi sambati, sambati, ma xobo xalisi ke fay. Ila wacini o yam pay awtu. A ko ɲi da ken ɲan xora, tarika ɲani, an ba ne fofe. Haqqin tangane, bo amma nambara he, fayye he, a to ye ke an dan pawja, an kusa mungu, xa ko mi da. Kota be ga xolenki amma fofe, fo, an da ke maxa dalle munju a hon. Wa su'alu rabi'u, keso na tandi ɲani ke sasa, a ti i gida ɲaxare be da ga saxe habe, a buttu a buru, a buttu a buru, ken ko tele mugu ngadi gan butten kamma. A buttu a buru, i daga sagata mi bangena yampay mundu. Yampi bagati Allah, i da ɲana saxe habe, butte maɲa, setane maɲa. A ti tumandi diga minta yampana maxa, i da mugu nan dangana taxu i halle, an na hiburu ɲa konni halle. I ke xara mugu tuwana yogoy, nanti sere be ga nan toɲa, an na maxa yampa kamamba. Ara ke a ko de, ke ta i da ɲa moxo moxo a bara yampani maxa. I da su saxe habe, in xawana mani xa dabari, al jawab. Jabe mbay. O nan tirindi, الذي ذكرت أنك تتكلمين فيها أصحيح أم لا؟ A ga da jaabi kebe nanti da mugu, an na fo a konni falle, ken jahande ɲani ba? Gelli a ga na i ken jahande ɲa gani, فاعترفي لها بذلك. Xira da annati yobo, ne mi hokko nan bale tata, walla kone, anna yampi ma. Gella ga na ga ma sahanga ma hoka hala nati ay, ngida, an xoxone. Sahabanta kendi, anda kembugu koy, ngena hokko nan balle saxe habe, koni ngana mbora ndi ɲimme a bora. Gella gani tusura ga ma dunge, ke da ke an paga walla de, anda mexe ke do ati mexe, anda mani yana, an paga walla keta. O na me ɲi hanxannen ŋa, gella ga tanda kebe ko ɲi da sahante ɲa gani. A xa ga ma yampa. Awa, Allah hay ken pakken bane ya sagana ita. Bakkan bisuru. Allah rawa da ngani me ga ra tubun tanken di kundo ado nimise. Ana hisire ke saga a kamanga. Damudi mangasi. Manga, nemi kemu kay bade yego. Mangasi. Wallahi, wallahi, harange diga be sahande ɲa. Ati kono kono ɲampa me maxa. An ga na hartante an bani ke damudi maxa, laxara ko ta Allah ga na ti an dangani. An ga na damudi toro. I ha hangu, yani, hangu, i ha yantan buntu na baki ke yimme bankinga, hangu. Allah wa ti na maxa tuga, wallahi yampa yen cirani. Yo, kembere kena, ke ga ta ke, an ba mulin Allah kundu a keta. An ga na waro be an na kuɲi, gella ga boga ya gonga, alhamdulillah. A ga boga ya gonga ga ambari, a ga ci da kembugu tuwana be nanti, i ga na hi bure ɲa nga an na maxa yampa, ma tagal kembugu tuwana be. Allahu a'lam. Yampa ke yampa sangunta. Allah wa ci dan yampa nan pa kenyan. Naam, xa yampa ke goni ke yampa sangunta. Xa nan dan na maxa yampa, ay. والسؤال الخامس, question karagandi ɲa hay ke sasa kundu, تخاصم مع عمه الكبير. I di haba tugunne ke wonan ke tirindinde, i go ɲani, a tirindinde ke diye. A di ɲongo buru a kota. Ngani sahana daru, fayda mi ɲa xajinga bakka. A ti di haba gore yanga ja sino 14. Awa bakka. Gajaŋe ke sabu ŋa ni kebe i faaba ɲi Faransi. Nan goliɲa a di ma, ma ga la traite ŋutu. Ya baga traite keta, يريد الخروج من فرنسا. Amun na in bagu France, in daga kara. Bo, alhamdulillah, i tere ti keta. I ndi ga wuyun kutte ɲa dono. I ro pu jarabin nan xora. A ti ma da ga ɲa kundu, hay bakka o ndaga. O bele munu kunda ga i na xore ke tere ti i nta xa golley. Hon taxi maxa France. Saxen ma duŋe. A ti lenmu ma xoro. In xawa na baki ɲa kita. I ga na daga Murtani sasa, i ra nta xara ŋa ni bakin kita. Soro bay Murtani, baki ŋi maxa gabe. I ga na daga sasa, i ra nta ri kontene xaranŋen ŋa. Bon, i haba xore wa kara. Masha Allah, wala quwwata illa billah, gajaŋen xoro. Kebe ga ra tirinde ke tirindi, a ta kota i kunju kahinten ni i maye. Nanti ma maxa duŋe, a di yogo xono kun toxo France, pappan baane ndaga. Gajaŋen xoro ma ga kiɲene i haba xore. I di haba xore ga digamu téléphone ŋa, xa ku ɲanka hi xamayi. Nanti xama do xa xono na maxari, an ga tugan ni mare Soninkara, o tongonte ŋa me kittendi. A ti xusa digamu jaabi haba xore keyi, a ga nta xawa i ni jabay. Ken palle i ra tu nanti i ke i di ma di a ginuncu. I ya ɲi ga, i ya ɲi trompa yendi ga di haba kuta nanti nta bakka France. I da kentu kam moxo i ya ginun pay, i ya ginun pay sasa. I su xara kende. I ma ga ti baki kebe da bakin kita, xa bane ma sabati yaxuwa. Bane ma sabati yaxuwa. Kota be ga xo lenki ho ho gore yaxu ŋa, yaxunun cu bagu. Banen ke ŋa no ke ma yaxi, yogonu ku ma yaxi haribi. I gu ku, ke ni fo yaxaru ɲa yi de. I gida ɲaxaru ɲa ni ku yi de. I gida ɲi gu, seytaane da kun marasana, kunde ŋe alihala, kun ga alihala be sasa, i ra nta konnenda. Na yambi maxa. Aw, kesu, i haba ke ŋa kara keto. I haba ko me seda, i fa ba xaji. A xaji, xaji xote. Afrique banŋe. I da gari direct, i da daga hôpital ɲa, mubasharatan hôpital. A da ɲi i xoxono ku, i xoxono yigi ku bane ŋa kaso ŋa. I daga premier su ɲa mundu police nanti nduro xoto. Kelemine haba hagari a to yinte ŋani. A na kaso ɲa o duŋe. Xa na wara li habe ŋari bane. Xa na sagandi kaso ŋa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Police duŋe. I di police Alla saxa kama na lima hôpital ke na li sigi haben kamma ga saxa bare ŋa to yinte. Lemine ke ga siga ga da haben ŋari a ta xa sonko a do go yaxare. I ke be gani, i butte ɲi karane i noxonde, hakke i ga simme, i ga di haba kutu nanti i maxa bogu, nimisen bagari, i haba to yinten bagari, lemunu jo haga bono. Gollen baga ɲa kundu. Gelli kendo sanaxa, na lawar lenki keta kota o kota, i tini i haba, yampo maxa, i haba, yampo maxa, i haba, yampo maxa. Bo kembire xa na ɲi xa Faransi ma ɲa kundu, dari sunu ma gabo, kawandu ma gabo, o kuran ku digamu gelli kembire, i ga ɲi hani korni su, i kummi muku. I kebe hagara question posé kundu. I ke meni ga latu dina ŋa honne. I do kusu hay saxe habe ay. Ki ken pasiya folomaninne. I ke ken daga fonne xoro kara. I maxa dallano iri. I wo soni kan xanne ke mukunan xotiya. I wo soni ka xuntunan xotiya. In pasiya ke bane ya de. Bo kembire keta. I di axinun payino kundu keta. Keta ke ma Alla ga na moxo be ɲa. I ke be hay ke kundi i yaxi, i di ren ɲigon bagandi aw yumpa sino kabiya. I di haba xore ke toxo butte ke di kundu ay mi haba xore ke ga fatini. Keta i do ke i gan xawana ke ɲa moxo be, ke ɲa hagari hammi. Aljawabu awwalan, jabe ŋo ga ho hana be ko nati rahimallahu almayyit wa jami'a mawtana. Alla ga na hinna n papa xorey, n papa nu kusu keta, ndari mani papa ɲimme fatiya. A ga na i su ga fati arna hinni suwa. Bane a ga fati ayna hinnay. Alo silami hurencu lew. Nga hillandi be konno, nta tu kundu andanke discours. Sere benu yaqqu nga ma daga France ga munda indaga. Nanti kuɲa da kada ke muguba. Walla kubenu yaqqu nga ano nanti kuɲa da kada ke muguba. Sere su yaqqe nga Europe. Walla sere su ga munda na ɲaxen nga Europe. Nan xa tini konu ga da xatoro nga kediba. Na simma siginna ko benu di yaqqu nga no. Bo kunkun badi ya keta. Kuku menu ga munda ni jenge. Arawa ɲana, inta wisa kita. Arawa ɲana, an danda gana, xa kuku menu ga di. Kun badi ya keta, khalas. Ana famu de? La, a ho sire, ku benu ga mundi yaxu kun daga. Nan xa kini kun ɲaarangani, xa toronŋa ke di siri ba. I xa maxa daga ra me di. Xa ku kun benu xa lunga no keta, o kusu keta, o duwa ŋa ay no sere segendi. Wa kinu maxa jingure de, ay no segendi. Wa faale so ga sikkandi be konno. Digame ke be kundu sasa, o ga da ko axi ke da ken dirindi nana xase, a da ke mugu ba spécialement. O ga na xatandi be konno, noxo be ga di ŋundi ke siŋo ke di. A ga ci daga lemme ke bagandi kaso ŋa ri katta fabe ke. I da fabe yi sax hôpital ŋa. Yigo xasen na ngiri kara wotunte. Direct hôpital ŋa to watten xoto. Lemme ŋa kaso ŋa. Na mundu kasoranko maxa, lemme ke wara, siga kamma baane ya, a xaruwa sonko, i da ille kaso ŋa. Inna lillahi wa, yiran kunne hama, yiran kunne ma kuta to ŋa. Bal, xa ku papanke xalle ni toye ɲa. Yogonu ku daga ni bagandi ya nan di faben fati, Allah ha ibana na ille. Yogonu inta tayi me kinni na habe murno, inta me walla. Nga kargandi be kono nan pawa gore ke duwa da. Duwa da, sadaxinden na barada, an nimisi yo. A ga mirene wacca, xalas. An ga na ti an bayan pana, an dabirene, duwawu dabarada. Golle ke yemene. Ke su yo tungundi xa ha yere mata sadiqu zawjiha. I kina me ɲanŋe ɲan fati France. I kina me ɲanŋe, mati, ke ɲani wo. I kina me ɲanŋe ɲan fati France. A ga ɲa hoho i ke danta, sere wan fati France, i kina daga wax, i kina da leppan xobo, kotollen xobo, nan daga furu waxarindira ke. A da daga xo i na ro fure ke. A ga kiɲe, a da ɲi yogo tana xa da leppan xobo. I da ken kaman xalle ke ya utiliser, i kina xalle ke i maxa katay. I kina do leppa keri kandi. A ga da, a ga da gana, i ga da wariya, a maxa. Nan do harni furu waxariya. I do ke leppa hay dagana. I maxa kita, i maxa kiɲa ken xalle ke. A do ke leppa ɲilleri ni kandi. I yaqqe da ɲa kam, an xa da leppa ngari. A ti, non, non, i da ɲi yogo tara ga da hoxobo. A ti kenda, a ita, an do ke maxari kandi. A ti, كيف أتركها؟ كيف أطرحها؟ وقد اشتريتها من مالي. I da hitana kam moxo leppa be ga da xobo i xalisi. Ni xalisi mbononi. I nda hitana. I ki xande mo ndega leppa ke walla. I kanu leppa ke ya nan kanu. I ga kanna kalle nga moxo birenu hari badin jalle i taxunuwa kanu nga daga tiya. I kina xa bara leppa ŋuttu. A daga saxundi balankara ɲa kamma. I ga na hay dimma su. Mi ga toxo sarlene. I ta na hita bara. I daga mulli ŋuttu balankara. I daga mulli ngara lemunun kompendi. Hari keɲe i ga na lemunun baga sunun parandini. I ga na leppa ngari butu nga na ti giwu. I la sabe i kina bara hita. Kita i ga xaranga yaxare be, i ga daga i da moxo ke ɲaxare da. He, i ti ke de problème ŋi di kina naxa. I buguti moxo ŋa, ta ŋa na daga an do leppa kelli. Alxamisa riye, o kun ko a daga na fure go waxari, o da na go sara go na ray. I daga i da leppa ke wutu, i ma sara i kinai. I da kini xaranmoxo yaxare ke yi, xaranmoxo yaxare ke da daga. Xalas, haran nan kelen kima koni kina ke da. Keta i da ro hure ke, i ke ga leppa he, i kina foni leppa ke. I ma ko i kina da, ma junubi wiya ba, ma junubun diya. Bo i ga na sari i ki to sa tiniya, an ken xa din kamma wo, an xa kana kalle ya kundu an din kamma. Gibi tan kalla ko santi kundu, kundu, kundu ay. Ke an di fahamunu a ta lew. Iyo, keta, i tirinde keni kenya, a do o na duwi da. O na duwi da. Gella gana i sahare tana ga gano. A ga ra wa seren kisi nan kanu kalley. Mira wa ken ga muku awwalan. O na tanda jabe, o ga hono be kono jabe nga. Farahimallahu limayyita. Allah ga na hinne fureke. Fureke be an ga tanki na daga waxarinde. Ay na hinne. Fureke be xaxara mo garengan xa be ga na waxari ken ga laxamisa ganji. Ay na hinni suwa lew. A do ho gani silami huray. نعم، وثانيا، o ga hilani be o na ti, يا أختي، والله أنا لا أقدر أن يكون معي في بيت مثل هذا. Na tanda gida ɲaxare, wala ra saxa yaxare keta, on tatu, daga ngori hunenga. Na tanda axi yaxare, an ba ne fe, modi ke men dolo ngene, ken ɲinge balankaran kama ay. An do leppan daga fuyi waxarindira. Nda wari xa harini fure ɲa waxari. An ga maxa furen toxon ko a kamma pew. Ken ga la d'accord. Xa harini furi waxari. An do leppan nalli. Ma parafe kutte. Xa fura kutte. Ɲampay. Ngebe ha konno kundu. Lanta ken gardenen kompendi. Nkanna. Kutte ga toxo an kina. An da dangi misidendi. Mu, ana an daga mu linja gondi misiden noxondi. Amma golle moxon paham. Wa ala kulli hal, bon, kembire keta, amma ga wara dingira suwa. Iyo, ken balle ke ta, masha Allah, la quwwata illa billah. Tonga. Man fon, aywa. Jawji hen toro ka fi bayti jabi, masha Allah, wala kulli hal, basu ñekko la, ñekko fi qiyam. Saji ma tarahunna. Wala, naam. Ken ga heti, wala, ken gara ke an tongono. Bon, an kine ke, Allah ña ko na da, nanti he, awa, ke ta le pa ke de, o xara moxo yaxare, a ti fure go Fatima xa. An ña ko na da, ma an kanu an ga na ko na, maxa si moxo na mara ñani, fure ma Fati, kutu suru kanu ye ke hay, tu suru ga ña moxo su, duran tora sundai. I ga doro le pa ke, ama tora sundai, insha Allah subhanahu wa ta'ala, an da baraje kita, a moxon ko na ke ta, ma kunu hedi. Wa thalithan, sikkandi yire nga ko nanda, yo, o kuwa kanna kalla, a ga yaga, yo, ngere simma o ku sangana, an ke ñana ncoben. Ay, mi ngera ñana kare ke tawo. Bo nge mi hagati kele pandambe, ndaru ngene an ñin ko bendi. Ngere simma geda, ngera nge ña hay kare, ona may sin kuten to kare. Katto bi laga kapalle makita. Soronga kanna kallenga, ki kun cangana, ngera ñana so, ngera nge ñano, o sobenga. Allah ma le pakawande. Ken da ngarnan kotan kane, an do karno kotan kane, korante ya onda sago. Alle pakute, a garade. Wa rabi'an, naxatandi be nga ko nanga ti mane ma duwange, mane, sahare wano, o daga kisini kanuye, kalle kisiye, a ga sere kisini. Ay, nge me, nge me kanna. An ga du sahare gana ga mano sasa. Ni me hakini duwa. Kalle ke se, o sago iko an koton dame. Kanu ñan koton dame. Sere nda saga kinga koy, a kara. Wa be ko Faransi, o ga ñi xaranga miside no gonda ga tawo karanga. Nan derenge a kota talbe go ñi xarangi maxa, ñi xey ña xaranga. A ga taxu, nga ti yo, gelli sere gana kara, a ti yo, kallen xibare ñani. Bo ga, assalamu alaikum. A ti te punu ŋutu a daga. Kalle ke ngen kan nge ke, o na Allah ñaga, o ga illa, hadamaren me ke ñani to ana yogo, to ga kanna kalle moxo be. O ga kanna kalle taga nanga kundu, kisa nanga bono. Yelli Allah ga no kisi, insha Allah. Yo, kalle ke ga saharen kan ni Allah kan ne mbane golli sire. Yallo sire nda Allah ñi, na winum putu saha kamma. Wa su'alu sabi'u, ke so ñuru nimpayi, i sara na yogo ani, i haba, a di axi shaqiqu. Ho hon dinaxa. I haba, a di axi nun. Salamu alaikum tinaxa. I haba na buru gume ñani. A wa ñana wandunda, an da ñana i me xabilanda. Ke ma tore. A wa ire mun xa ñamarini, i xa ñille buttu haba tugunnu ko, a bo i kedin ta gemme. An da mundi dina me kuñi sakka wona xalisi kiniya. Aljawab. Jaabe ŋo ti, نسأل الله أن يدفع عنا الشيطان، فهذا من عمل الشيطان. O da Allah ñaga ay no kisi seytane, a ya golle hay ke, saxambano na wari na ganni ke o hama habambana goñe. Sasa ke saxambana goyo gamburonda hari habambana goyo. Wa thaniya, o ga hillandi be ko nanna, anta daga nangam pa babatta kendi game kamma, لأن الإسلام حرم القطيعة. Silama gunda kuti yan farabawa. A ke ñari yaxini kuna ngaja i kuti. Seytane daga tiya, nan di seytane daga tay. Alhamdulillah. A di ga kuti. Amma ga ñamar nan tanken din kuti. Abadan, i kuñi, i daro, an jar no ñani. Allah kebe ñana, ñangi daga ni hisire ñani, anta perdi nay. Insha Allah, ka ke tan kana de ngeti haqqi ro goto yi. Papan nan maxa daga simma an ni yawa saxunuwa. An na famu de, an di gana xiri, an na digamu mbatigun. Xaba xa wotoro babay, a na setani ya maxa. Daro be ga maxa an na kiniya. La Allah an dan kingo yero wayna sabuwa. A ni sagandi, an na famu de. Xa maxa dunya lew, nan dan ni maxa me kuni. Nga sikkandi be konno, wallahi an na ho kotirindin de ke noxondi, an di nci mara hinko. Gellanga da kesiyo ke joppa tan, nanti an pabari xoxonon ta gemme lew. A da fina, xa da fina ge a bariya ta mala hixi ba ga mo kori din kutiya. A ri nci menga nanti nci mendi, enti xori ke hetu hogume ñani hona ke ña maxa, honta axinu maxa. Wallahi ngara ken ci mata. Anti an kusati tirinde ke noxondi fogumu xore yani, senga da siri. A gidanu ku seyenti da. Kullu yana ken jabunu mene. Se gana nene ngalingo. Soni gomati a tanna beti xote ñayi. Nke gana yinde ngida wa kan noxondi. Sukuru sembentin keda. Maro sembentin keda. Lementi maxa gonne. Ngacini diya kuya mindi ngidan pateya. Ay, ma ke. Wa rabiya naxatandi. Here ɲa, insha Allah, n ga ra ko moxo be, nan peron xaramani malla wa i kappame i na linŋo. Tirindi segundin xa hay xadi koy, men ɲa ɲaxare go ani maxa. Awa, i da ga na i masala ŋa, ŋa tu a di kinan na xa malinŋo. I da ga na i masala ŋa ti kinan ta fofo kinni a xasondi. Na xa hake kawanten bane. Abu si ke tirindi. Est-ce que an ken kina ho kinni ŋa xasondi ba? I ke xa watu nanti kina ho kinniya. Xa i ga na ti sasa i kina ho kinniya. A fa ga kine ke talla a ta keneya. I ya ra daga i na boxota i ba na garengo. Nanti kinan ta ho kinniya. I ga do kudo golle ke maxa talla mun aljawab. Wala ti jabi ŋa, لا ينبغي لهذه المرأة أن تسألك عن ذلك. Ama baga yaxare ke da ma ga nan ken tirindi. Est-ce que an kina ho kinna ŋa? A ga nta kine yo. Kinun ta bana. A ra ɲini moy ŋa kine maxa, moy nta kine maxa. Mani fo ni kine ke me ga nta fo kinna i fina. Ma kundo heba. A ga ɲa moxo su keta. Amma ga n ke lo hidi, amma a ra ŋa ro hidi. An ga na ti yo faren na kara. An ga na ti ay sin na kara. Wa thaniya. N ga hillandi be konnanda. Allah wa diga me kere ga na filin kama ga. An ken kina ho kina, n tappa. Xoron muɲita, yugo gon, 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 gon. A na go fayda yugo so ambana o muɲita. A ɲeme, an na xen pada ke. An ga kanda ŋa na kiteren ko, amma ga talla ŋa ra gunnen ŋa. An na ci daga taxan na muɲi, yugo so ambana. Gajangen noxo ɲana, Allah ga na ɲa linŋoyen ga na ri. Walla wa ɲini moy an da, yugo so ambana, xempe ke ta. Ma xamanga to ingi na kiya kinninge. Ante ho kinnanga. Ha, awan ken yugo mbutten ko tonni koy. Ha, an ga ra ken ko ta ga ne kine, i me ŋa kumini kandi. والسؤال التاسع, keni question kabundi ɲe, تزوجت رجلا. A ti yaxi yaxare, a ti yaxi yugo yugo way. Lenga bungi dana ga. I taxunu, awa, soxo debu ɲa yi, xo brouche. Awa. I na debu yogonu, an ga tu Afrique ŋiɲu ku wa ni gundun debu ŋa yi, kaptali ŋa yi. I na gundun debu ku wa yi renmen kusa wati. فأمرها زوجها أن تذهب لعلاج ابنها. Kinen ta naga lemmen jara. Ando Allah naga, alli keni. Kena kan jariya. Kena kan lada. Ma Soninkara lada mbal. An ɲaxe, an lemmen toyi, an ɲaxe na daga lemmen jara. A da lemme kiriya de, ngir zimma. A da riya ba. Nda a da sara ɲamaxa, a da sara koda, ko jammunai. Lemmen na ko li babay. A ti daga lemmen jara. Kenta ko ta ma hari bane kiniya. فذهبت. A do lemme ke daga. Ken da ɲi i men ɲaŋe i teyinne, i do kebe ga yaxu, ken ŋa kaptali ŋa. Kine ke na giri gondun debe ke, a na ri kaptali ke i teyinne ke banŋe. Anti tirindini, anta kiɲeniya, anti telefono, ni tirindi ali halanŋa, walla ma lemme ŋa ali halanŋa, anta daga hakinniya, sahar jonko anta kinniya. I ti na ke ɲa tiri aljawabu jabe mpa, o na du anda hina, arna saha ɲa lemme ke, ke ɲan koto hoho hina. Arna lemme ke sahandi, Allah ga na du ɲa lemme ke sahana, insha Allah. Allah honi kamun ni ŋiɲa, a ga da ɲa ri bane yata. A ɲa ko hoho ɲa tongu amu ɲen kote, kon daga ta. والثانية. O ga hinandi be konno xibaren kiɲa an ŋollunŋa. Ɲaxente yaxu yere xunne kundu de. Ke xibare be kundu an pa konno gelli kundu a ga nayi ɲaxente yaxuwa. Ɲaxen na waraye ɲa yere. An ɲaxen lemmen toyi a xaji. An na bara ken jarana. An na ti yaxare ke men daga jarani heron xara. An na daga yaxare ke tey nembanŋe. Amma naxa hakini yaxare ke. Amma sahari jonko kinay. Amma hara telefo amma kiɲay lemmen moxo. Tirindindana kelle ɲaxare hetanga. Arawa ɲana lawin jarana. Xa ɲaxente yaxu yeren xunne de. Man laqqe linŋu ko, man xa toro linŋu ko nanda. Xawa an pagara xibaare kebe ko kundu ke li kundu a ga na isu. An babanu konta kite ɲaxente yaxu yere. Naxa hake kutunde, naxa hake kutunde mba, naxa hake kabande mba ne koti. Sharia man kella wa yaxun kutu. Arnan cagon taganda. والسؤال العاشر, keso tamundin pay. A ti watu ke nandi, hadamaren me ga na kara, i ga na buru, malaikanu ŋa ra na tirindi. I ga na buru dimma be yani, malaikanu ŋa ra na tirindi. Yo keta wo, Faransi wo watu walla Europe keta. Yo, o ga nga ba cili Faransi, ken pay, o ga bira no mbe ke, do ra ken non to wande mi, xa kencu, na wati ken na Europe so, hari Amérique no. Ko fure ŋa na kara, i da gantarni hane, a ra wa ɲini furen na kara koye a gi maxa. Malaikanu kuna tirindinde ndu kuma ga na buri dimma be ya ba. Mina tirindini ya o do a billa ga burini. Hara ga ne ke tirindinde ŋa ma fayda xore waray. Maxa kunda fayda xore waray. Ngir sima fayda ngen nata. Gollu benu ra go demana, malaikanu ŋa no tirindi, o ra gi jaabini. Allan kanu ye golli sire, xa kita bo a ga tirindini, o na jaabinden dabari. الظاهر أن سؤال الملكين يكون بعد الدفن. Malaikanu ku tirindinde ɲaana burundi hallaya. Bo annabi ɲimmen jaabi kise ga kamma Bukhari banŋe في صحيحه: إن العبد إذا وضع في قبره وتولى عنه أصحابه وإنه ليسمع قرع نعالهم أتاه ملكان فيقعدانه. الحديث. Nabi ɲimmen jaabi ga na komen buru i xaburandi, soron ga di falle koy na ɲille a toronŋi taxannundi, malaikanu na ray. Op. Donc, tirindinde ke rini buri hallaya. Gella nga na ti kuna sere benu ga na yole jindi, i ni tirindini jinŋureya. Imbe ɲa ga na, ya na famuta, kome su hure su, yangan kata takke ga maxa xaburandi, haranga na kara jiɲadi, Alla na ŋiɲe i jinŋure kumunanda imbe ɲayi. An nan takken kitana, yelle arno tanga, xaburan fitnando, xaburan ɲangan kata. Gundu honu ɲaga nan kambo, a ga ɲamo xosu dambe, an nan takken kita, xeeri walla bone. Sanda famu de, tirindi tammundi no banan din payi, muskila ɲami di kinana. A di axi. Ya, sabu be ga yi, sabu be muskila ɲani i kina di axinu naxa. A sabun kite i kina xoxo na lagare go ani, anta golle munda. Golle, ay, a kenke na ɲigeta, nan caxu. Lemine nju hay kundo amene mator. Wa kota be ga xo lenki, Alla ga mo dema. Barken kendi hudin xoro. Aro avion ŋa, a toxo ata, yani, ana ŋiɲe ŋara. Awa, keta, awa, i kina da here ɲa a ga reti France. A ga ri France, sino karga mi katin kita. A ti ke daga na kara ita. Giden dara maxa da kara. Sabari, an na katin kitta. I ki xani kundo, an bane, an melle mon bayi de. A di ma téléphone, an di ko konen pagati mi gan daga kara. A ga na yille kara ga ma golinya. I dan ta sikka ferenga de. I ko konen xotte, i dan ta kembar kimundu. Saxen ta dangane a ga ma sigi ke xoxone ferenga, i da kutini, i dan ta hoho dambe. Xoxone ke ta butten xoto a daga kara. Kiden da sa, kiden da saxen xirna konada, saxen ta ga ma sigi da i su i ran tayi. I da kutiniya, i kina xani butti xora gume. A ga bara sikil bene ke ferenga. Saxen kusa butay. A ta dangano on ta xona hay. Nanga to ando serenga janto on ta xona hay. Ke diga mi jipe ɲande. Awa, ken da ɲi di kina lemmu naxati yani maxa. I de ŋe xarangundira xarla. Xarla. Mati bani ŋa angilen do a Qur'ana xaranga, bayan na Qur'ana tanga. Lemmu ku naxati su haga batti banan toyi dome. I su haga xaji, xajiyen pagari su ya kun. Bana higa na golle ɲoppa, golle ngar jaxe ŋayi, kota bane wan wana golle ngara. Na mugu ma, fo ana diya de, a ga tin daga, a ga tini i ŋuru in daga. Ya Allah. I kina di ma téléphone, ma. An gisimaru, hobe gada kitan da tuba, a ti da tulle me gammo hoho wari hina. I wa sittin cu ɲaga na duwawa, i wa ga imena ke wari. Kume ke si wanda muganari. Oranta wakka kuy mona kura sittin kamma i taxasiyen ga be, i finnen ga be, hadaman na duwa. Kudo homi so kunta kara tongu ɲaɲi de, sere su problème ni kebe ga maxa. Xa hinun nan xoronta meyi. Jabe ngani kebe maxa. Nati هذا من عجب العجاب. Kene kaba ko xore. Gilla ganay xibare ganay kunduwa. A kaba kunnan xora. O duwandalle munda Alla na sahaɲa. Dan kina na fitnanun kari na ga sagonta ga xana. Kebe ga jilla ga sasa ni mungun kutu an kina ma dan ke digan xanne on ta wona hay. On ta wona hay ku nga keke mbetu kenni kortendano ɲa digame. Ma yaxare xawi i mere men kortene. Walla i kisimare, yaxare i kisimare munda ma xobe. An na te an kota ma hari remmenga. Na ken korte. I gon gella wanyani, i wuyo gonu wadi wallahi da wakilene. Ya, konna gudu nyengen ta ku sawo maxa. Yaxare banalle mu ni korte, ni su wotundi. Ke ngarno hakkilen. Xa go saxe ke. Ha, duna gore ni koy. Ho honda mo ko Allah kamunno ngi nyandi ma toro. Ona hinto ko Allah maxa. Ya Rabbi, ya Rabbana, Allah ga nan lemmu ku sagi moxo ni sahandi, nan ɲaxen cago ŋari. Allah, Allah, Allah ra hoda kenga hedi. Allah ga no da maro agunun cukanda. Andan kine xa daraga ti, xa daraga Allah golle xa tuge Allah kamma. Ke su wo tammundi ɲaani ke a do hillandi. أختها تزوجت ابن خالها. I ga da ɲaxare ɲa ɲaxine gare ɲigo, walla i ba yire ɲigo, ba ti kallungora ɲa. I ga da ɲaxare be da ga saxe habe, ke ɲa ɲaxi kallungora yigo ŋa, konta ki ŋidi sunaxa. I ri bogume, i ga bogume, kiine ke ti da yaxare ke wara tana xatowa, xoyde ma walla tana xatowa. Yaxare ke ma ti ay, kiinen dorombeya, ke ni wurandi ta hillandi ɲa. A ga yomi munda. Wollu yaxare ŋolluntu a ga ɲa kundu a yaxare teperen dara. Anto kure ɲaxare ŋalla tanu sikki a wo sakka tana xato an ga yena ke ŋutu anda sahana. Yo, axi ke me di telefo, yaxare ke me kina. A ti wallahi ro hidi. I kilun kori yaxare su wara na duna ji nan dina yaxi, i yaxarin pana ke de. Il faut ke ɲa ɲilleri. He. Ay, ti mori ndana ngani mbalma akh. A tarde. Sengete, ala tippe hiri. I tana ngani okke, ani terinka, i na tirindi nden londi janganan cittindi. Tirindi nden ka ken jirero. Janganan pa jabini, Allah hon nan jira kun kam. O ga jabe konno awwalan, ho hana, kinen diga me ɲa ŋutini. Kinen ga ti da wara tanu na xati. Wala ken ɲa wutu. لأن الطلاق بيدها. ليس بيد السهرة. Waranden na kinen ɲa kittendi. Anta kalli yaxaren kitte. I go ɲa honi yaqqe. A ti di yaqqe ŋara tana xato yaqqe ma ti ay. Kiyani hari yaqqe ɲa ga na ti ay. Kinen ɲa xalle na ŋutini. Ma sedano ŋa na ri berebe. وثانيا hillandi. Kine ke ɲi farame ɲa di de. Ba ga ti da wara tana xato ke hay tana xata ni ɲa yi. Gelli gella ga wara ta sikkandi ke do sana xa. I ɲi harame ɲa kamma. An ga na yaxare wara tanu sikke Alla nta xa yaxini, ma do i go tana ɲaxi a do ken nan patan na kata wut. A ken xa hagati ke hay tana xata ni ɲa yi. Yaga ɲi harame ɲa kamma. Gella ga na i tuwaxu gantay. Alhamdulillah. Junubun tiya. I tuwaxu ga na ɲi su. A wa jabin tubi kata Alla de, i da Alla kuta. Ana famu wa? Naam. Naxatandi be ga konno, masha Allah, la quwwata illa billah. Kine ken kan Allah. A ga da ke wucce be ɲa harame ke di hina. Sharia na ken kine, ke ko bin go jeni ya de. Ken ma wase, hari be yiranda yaxare tana munduni fo yaqqe ke an cage kompendi. A ken kurana Allah na ga yaxare ken yaqqe karama ken kine na wara. Ana yilla wutu. Sharia lanta kinna lew. Sharia ma kinai. Nantana yaxare ke sagandi. Ana ga da wara wara yu sikki. Sakka wara yu naxati muma. Karagandi be nga ko nan ngani, an ga ɲan question ke posene, ntoro nga gambare wala ga sehe nono gambare go. Ali nge, xa haramun te ɲa. Ani mbam, an nan bakala to. Tirindi tanji tammundo sikkandi mbay. Kiyani yaxarin pillandi, iyani kine yaxarin pillandi. I kine ra fana ngara, a daga, lemmen da dana. I ke, i wari jaxe, xa noxo ke ri bono. Sasa i kine haga parna hillandi mundu, na kahiya. Amaro ndi hinani xada mundu. I da sikindin konu tuɲaga lew. Ke yaxare be hayrini ma na ɲa barake do xeyru do maxa gemme yaxo. Ma jidan na kite. Lembi ke hammi be gidi. I hammi i me da, i hammi i kina danan koti i me. I da sikindin konu tuɲaga ke. Allahu akbar. Allahu akbar. Wona tanda jabe nga. Allahu akbar. Ke axi yaxare. Ke tirindana yaxare. Amme xote. Amme xote. Wallahi amme xote. Inam. Toxon xadi. Yaxaru yugunu wono sakka ke hindambe a ke ɲa boroge a ma sare. Kinen da hillandi mundu. Suxen bay gilli kembiri a ga kanna kenna maxari sare. Anna a ɲaxen golle moxo nga de. Allahu akbar. Koda Allah ɲaganda subhanahu wa ta'ala. Allah gana ke yaxare be kundan kine gara mundu Allah gana ɲa jamu do xeeriya. Axa sudana sahaji da axa sudana axa suɲa yaxare in carano nga. Xaga lencinu in carana. Na maxa gemme ngaran nan kine rante inne kene xa ayna mu kencire riti. O kuda xa kuncu lew. Yelli Allah gano hinu lagani newandi. Na xa wari jaxa lem barakinto len cennu. I ga ɲana Alquran tangandano a do da'awa gumu. Ke so tammundi ɲani ke a do naxatandi. Digiɲa soxe, yaxaren ni digiɲan soxo. Ngatu ganne a ɲadi, matu kono sasa ma, walla man tadi ntaxatu. Digiɲa soxe sakkanta i gonu, fore ngana gabo digiɲa ke dana watta na soxo, na hinandi. Kenna kammoxo digiɲa soxe, wallahu a'lamu, al-zahiru annahu min az-zina. A ka hini yaxaru ɲambange ɲayi. Yammange ɲagani kuna fontay. Surtout an ga ra kebe ko, a ga na ɲi fore ɲaga gabo. A ga watta, a na dabari fo fontay. A ga go somo soxe. Na ti ken ɲan xoto nda hari digiɲe soxoye ke, ken ŋa fore be ga baka toxinte ɲaani. Digiɲe soxoye ke, sasa kundu dalli be gi maxa nan ta a ma kabe, ke ya hay bo yambanŋe ɲaani. O nan xusa, maxa tinna ŋa ɲi de, aha, a na xo, a da Alla tagayen paraxu, ay ga da ken gaba, ke tagaye haraxunde. Ama Alla tagayen paraxunde na ga na munda, na duɲa xesalinŋa. Walla na duɲa yigonŋa yaxaren xane, walla yaxare, na duɲa yigonŋa. Walla mana yigundoro kollon, a yaxare ma kuɲa kabantenni. Digiɲan coxo a hinandi, kalikaten xa. Ama wariya, geme kalim paramiya. Kalim ma harami, jabe ma harami. Tirindi tammundi mpayi aro kara. نعم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. O na ri katta kesi wo tammundi ndo karagandinŋa. يريد منا أن نتكلم على الحسد. Axi keti da mundo maxa, o ndi ga mu hasidaxun kamma honne. Hasidaxu, o ndi ga man kamma. Ay goliɲan kayi go ay kundu, ko xa suna xa ti ga mundani an bose. Nafiqi go ani ro sehun naxa. Mi do patrona ga mundani golle monondi. O ndi ga mu hasidaxun kamma. E hadama ɲunkin kuti jaben bay. O na tanda كنا تكلمنا على ذلك من قبل. O de men diga mun hasidaxun kamma, a tewo siri xa mene. An na here ɲa ken dari so an na mundu. Alla ga na ro kita na ga na ta kinu mo gari saga kamma. Kiyono ga fana be konno ga hidani be konno sahih. Amma ga re ko hasidaxu ke, golɲan ningira nun ko a gabe gabe ŋa no. Hasidaxu ke a gabe gabe ŋa no. I ga na ŋari yanga goliɲanga siri, i na xusa hasidaxu kure patron na maxan xanu. Patron ga nan xanu, i nan pasidaxu, i na daga namimaxu, i na ɲa musaranga entre toi et ton chef. I ga mati kayiti nda maxani de, a kayiti keni foɲayi, i na ti chef nda tout le temps, i na en retard. Tout le temps, a bayini a tout le temps, an darni hare, walla an chef nga na tu nanti gollu filli a na maxa. A fa fere ɲana na laga na lixi yangolle bana hiya katunu bonna moxo be. Walla lernu nga na gabono, a na hobu giya. An ga na mita ɲayi, kudo nan kata ɲana journée nga, a chehunu nga di. Saran kullu ɲa hay soni ngo ɲa hay. Hari Faransin kan sobe aranta hara konno. Matna sahana ko yimme hina. A ga na ti salingaradi, billahi manga sarle. Allah honnan cira ko kammata ko sa den langolle sehu kinai. Walla soxoba lerunu ta, a ga ɲa sehu de kippun xawara mai. Aha, kita ke an na simbana kedo France Hollande ɲaxamana kota o kota. Ken paydu konkombori ne ɲayi. Yugo ndura wakke ɲene i na yaxare nga mbose, i nan ken ɲugu ma golle mononde. I na yaxaru lernun timmandi, i nan ke lernun laga, i ni naxasinde. Allahu akbar. O ga sikkandi be konno. Hobe gani kenca hare, sere be gani hasidunu nga. Soro baga sakka ma ku foyu kamma, kembiri kuma simma nan digo ɲari, i ka haydunun gita. I kun kuma kan ken ba tokko sakka bare ke awreta. I kun kuma kan bay tokko soronde ke ayita foye ngureta kompo ɲanki. Kono ke Allah, Allah wa Europe, Europe ne gina. A na kusa soro ɲimmu laga ni ɲiro ni kota bane. An ga na duro ke kahiti kota be, gide ga na mpasi da ko ngata hay kalla gina kinnanga. Sere su ga na koni ha kinnanga, yogo na sol tempa yi jibandi, koto dangi, sere ma simma kunna hari, togon kadi, professeur politique mara. Allah hammin da kuni sere maga ɲa hasidi, kota bana barni yaguwa, ananda su imme ɲoro ni kebe ga jiba ya hanji bandi. Hasidaxu ke sahare be ga yi. An ga katunu soro ku hasidaxu ngalla golu ɲankanu kudi. An na tu nanti an ke ɲimme hay ke palasi be kundu kata kotani de. Kota na ke palasi wallah. Wa thaniya hillandi an na tu nanti an da ɲimme warjaxen noxutu sakka kebe an ga hasidaxunu. An ga nda sere be warjaxen noxutu an kata kumana kamma an xara ganda. An ban, an toxo mexendini na junubun kita. Wa thalitha, o ga sikkandi be konno, an ga na ɲa sabu i na sere xata bakka golu ɲankayi. An ken tatu arwa ɲini ken kaman xeeri mpa i na mboga ngol ɲankage. A harni golli sobe tana kita. Kita ga toxo maxa maniya, nimise, yagu, junubu. Naxa tandi be nga konno na ngani kundu, an ga na ke sere hasidaxu na gollen bonondi. Wallahi ke ga na karan kana, an ga na siga huren kamma kota be. Allah, an nimisini a kota, mangala hikalla. O do maxa me hasidaxu axinu. A xa no yani. O mammano ku hatan minu o do suraxu ku. O yanga bana me kalami goliɲankano kuli. Wa su'alu sadisu asara. Ken su wo tammundi no tumundi ba sasa. Sere yogo wani, sere yogo anda minna mudu njakkanki. Sere yogo wani, i ga na minna mudu njakkanki na amaru ma. Ma do ke gaba maxa kuna. Keta i ke i jagundini. Bitigi ɲa di alimentation ku. Bitigi lemmu ku. Ke xirise ke tanga tumoyen ta maxa, soron binne, na minna muru njakkanun kine, xiri maru manya kine, mi xalisi ma kine, ke ta maro ke a fagari gabo. A kiranta ke maro suyi gana. Ke sari katti ya keta, iya mun ne xoman ken na bitigi ɲana xonde alimentation gume ɲana nga. I maru no ku ini kina nga ni gaga, ini xasi manu ŋutu. Est-ce que a da gaba ini wuta maxa angoro, ini gaga? Aljawab, na tanda jabe nga. Yo ke xibare kundu sasa hagara dalilen talla laba ninkeda, nanti Europe minna mudu ku, oni xalisi mankini, basunte lojuru moxonda amari. Est-ce que xasi ganni ke, ni go watini a gabo ba? An daga hara ko hotanayi. Ala. Wa thaniya wa hilande be kono ho honday. Aya taqani o maru make. Amaru manga gaba daga na gaga. Ana gaga anke nga daga anke ni jagundana. Har bane ke makabe. Ken su wo tammundi nga hay ado ɲerundi. Axi yaxare a tina France gelli sino 12 i bana ma golɲe i ga France. Aywa, masha Allah, lemmu ŋi maxa, i kina, a bogi do location naxa. Location ni ya maxa. Ina lemmu mirandi tayi, ini hajunun bogayi, ini maxa de mati kare sarnon pilli wa tampiyendi. Sasa, ken ɲankori ma bakka. A ti mi gana goliɲa. I tiranta goliɲa. Lianna auladaha sigar. I lemmu ma xoro. Lemmu ku ho xore ken na sino kabi. Bani nga sino ɲeri. Bani nga sino naxati. Bebe ken bay sino filliya. I ma tina kulle mo a wara inda ga goliɲa. Allah. Mamanda xasin temu koy. I ga baraketa a xusa butu. Diga me ke si hanjara ko ɲi i jaxali i ga hobe ɲana. A ga yaxare. Jabinden bayi. O na ta gada ho hana nga gada wari, o gada kebe ko na gada nan kaso, o ga ta gada location xibare ke sere ɲimme adi kinana me fahamu ray. I gondi amma ke moxo ngari. Kinen pagara toxo maxa. Igu yogo nanga yi location pakke ntatu hakke be garini. A suna yaxare ɲa maxa. Yaxaru yogo location pakke hakke be garini intatu. Tuwanaran dagge mennan kinana xanga location xibare xana me fahamunu. Koni yaxunu kudi gajangabe o yaxunu kudi a bazinni xanuye gandanowa. Xanuye gana gandano. Wallahi, xada me soxi hi gabedi, a xanta me soxini kundi. Naam, o ga hillani be komanda, maxa goliɲa taxalle mbungure. Maxa matirinka iran xunne. Fo be kin ga tan nan maxa matirinka, amma ɲamariyen taxan kamma. An kina ɲamariyen nan kamma. Hillandi, daruran dan maxa nan daga goliɲa hina. Darura ngana maxa ni, an na goliɲa, an koli bire, bire raxe, kinen tan maxa, an na otoli ɲayi, walla man nan kompe ɲayi, a tuga don xotan maxa, y a pas de appel, il y a rien. An ga ma goliɲa, kambe kena ɲa, kambe kena gole ɲa texe. Yaxari nga be goliɲa mene axinu lojuru ɲani. Amma famu. Tayib, hillandi sikkandi yalle muku xangara ko. Allah goliɲa kullemu, an na kuto ko maxa. Amma maxa diga mburu, tadamma a wanda mugu ngoli ɲanga, nugo limundi ɲa hayime. An na faqilen pay kunu katta Allah billaga moxo be ɲana. Tirindi tammundu ɲani kiyaro segundi. Inda al-khuruj min nani? Yo. Yaxare ngani bakka debe nan daga debe ndanga ta sarne kine ngana kine ndunge nan jare kine mbarne yere. Est-ce que kinen xa, kinen ke madro nan jare yakken? Ah, voilà. Ta hana kingara kebe ko. Ki question ndambu angadi warita, maxa gemme antano. Maxa gemme gana garo, tirni ne menta ke wo. Naam, ona tanda différence ɲani naxa. Yaxaren ke ncara ne kine ngana ncara ibane hende. Ana dunge ɲamuru na maxa gana dunga maxa okke daga. Gana ti maxa daga na taxu. Naam, igon ken nan care yakken ga gana bakka, ken ni na xibari yate har ni yeren xunne. Dunge mundi hede, yaxare ke nan ta ken kabana nanti maxa bugu, toxo yere. A par contre, ken lo yaxaren kabana. Xona tan nangani, anta kappe jikku siro do yaxallen ciraxu ŋa, i go xara sahante kagumen na bogu a ɲaxen tatu an ga daga noxu be. On na ɲaxen tirindi, il est où ton mari? Je sais pas, tu sais pas. C'est pas normal. Il faut ana ko nan nangani, mbarni goleɲa. O be lenki do, on na yanqa golle ŋa, mbakala foye ɲe, ndarne hane. Mbarni miside ɲa, mbarni xarla. An xara ko ko na ɲaxen da, an ɲaxen da daga ran kentu. Xa gane ke da ɲaxen da daga rantu. Duna soron xan da daga rantu. Différence nta xa ɲaxen do duna soron naxa. Wa su'alu tasi wa asara. Ke ni ke so tammundi ɲa do kabundi. A ti di kagu ɲaxaren na Faransiya. I da telen xoba da do balankarando keta foto yinu miɲi maɲaxa xo anga tu moxo be. I da telen xobo yaxe ke da tele kurumba i da xoba da France ŋi ɲan koten kamma. Yaxare tana yo maxati Afrique. Telen ŋa huruba, ŋa na muko huruban tele. Telen ŋa no a wa kamberandi kadun konun cuwana ken tele hayini. I da duran tele xobo yaxe ke da ken na ken payi kombendi. Yaxe ke be ga Faransa di monument ne ga ra ken na bari. I ma telen ŋo. Est-ce que ken xa kabante ɲani ma? I yaxe ɲa nan ke ŋa i dan pay France. O de telen xobo, o de foto yinin xobo, yaxare mbane ŋa kara, to mu telen ŋa kanda suga ken tele hayi. I na i xa si ŋutuna duran tele xobo da na hayi kombendi, faraga ma kay hadama xo ŋa sella ŋa, ma ken xa kabande aljawab, hona tanda jabe ŋa. Nta to an kagu ɲaxara ke gala ke be keta. Ken pe ɲangen ta xoyi koy. Telen ŋa ken maxa, telen ŋa ke xa maxa. Ma kundu he. Ken pe ɲangen ta xo. Wa thaniya, nga hillandi be konno, xawo kahinten nan kagu ɲaxare ke kara yego. Maxa tele xobo ke bane da bane. Mamadi telen ŋa kande a suga hayiniya. Maxa duran tele xoba da i kompendi. Ɲangen ta xo hede, xo a ɲaxe ngana kebe ko, nda ma daga ti kara bane. Hobe ga ni ngati an na maxa dabari, kara nuro Faransi nun ta bana. Faransi ni ko an ka ke hay kompen noxo ɲa, salon noxo ɲa. Kar no ga ti kenŋa. Hillandi, kudu an na maxa fasanguntaxu, fasanguntaxu ŋa ra ɲaxen ku, a ɲaxen do, ka ɲaxarun kuttun naxa, i maxa daga ɲaxen koni, Alla ma tele. I suntaxu i na hayi ta di farana maxa ro. Nga sikkandi be konno, maxa tele xo ba ɲaxen da, nga dura nga la kombe. Soron na maxa daga kombe ɲa tele hayira. Kambera ki xalle jamanga na gabo. Yaxa malum barin tele hayino ŋa, ken xura. Ken ma xura. Naxa tandi be nga konno, maxa tele xo bada, naxa tandi. An kagu ɲaxare ke bane maxa daga fo fayi, ke be ganta xawa. Tele ŋa kambera ndi kara suwa hayini. Kolla film bure hayini. Xabari a bane. Mandonŋay de. Wa su'alul isruna keni kesu tambilandi ɲayi. Sere gana ka kurumba kita. Nda xo wa ba, nda taga ba, walla biti kurumba, an gana soron kiri, illi Qur'ana xara ken kadi. Ma bidiya ɲani, ma bidiya he. Aljawabu na tanda, lam yardi dhalika an salafi fi ilmina. O tuwa gundey nanti salafu nun da ken moxo dabari. A ga xayda nga tini wal waridu, al waridu afdalu min ghayri al waridi. Kebe ga jarage dalile nga ɲaŋa yi, salafu nun ga da dabari, ayan basu kebe salafu nun ga ma dabari. An gana ka kurumba kita, an da taga ba, an da xobo ba. A daga na yigande kenco, an na ha soron kiri, i na ari yige, a na duwa me da, a ga na linga ga da sere bayina Qur'anan xara, i gona darusun kina ga i xana meɲi, nanti Qur'ana yanqandi ka kurumba ɲani, salafu nun ma de ma dabarini. Wasu o tuwaxundi. Wa su'alu l hadi wal ishrun, tirindi tambilandi ɲani ke sasaro banandi. Matati ummuhu mundu 20 sana. I man fati Gambia ŋi ɲan xotten kamma. I ke meni Mauritanie ɲayi de. I hay Espagne ya kundu sasa. I ra xanu, i gana giri vacances, i gana giri Espagne, i gana daga Mauritanie, i n daga bogu i ma xabara ke, mani ma ken daga mama daga. A do xadi i gana daga bugella gana ga daga. I gana kiɲe xabura ke, i na mani fo ɲana. Al jawabu jaben bay. O na ti rahimallahu liwalidata. Alla gana hinna may. A do silami horenco lew. Ke yani sere su ga di an dan karratu, an dan burratu. Wa thaniyan, wa hilandi be konno a daga, an gana daga Mauritanie, daga nan daga boga ma xaburanga. Li umumi qawli nabi, annabi ɲimme jaabe logo yenda, kise ga annabi kamma. Kuntu nahaytu, annabi ti ɲi ga daga kaba xaburan jurande, xabari ga daga xaburun jura, a na seren cimmani ni laxara. Wa thalithan, o ga sikkandi be konno, a ziyaratu ala aqsamin, nan daga bugu xaburanu ŋa na taxandu sikki ya maxa. Ho hana an gana daga an nan duwa hure ke da nanti Alla na nema do huru sugano ŋa, a do an na taxasiyen laga jurande ke, an na kanu, an na kaba ku kunu siroɲe kundi ga fati xo moxo. Ke jurandi moxo de sariyan xallen paye ke, sunnan xallen paye ke. Wa thani, huren xaburan jurandi moxo hillandi an gana daga sigi huren xaburan kamma, na Alla ɲaga tampa jununga xabura ke yimmendi, na simma xodu wawun jabini xabura ke dingiranga. Amma hure ke xirde, an da Alla xiri, xa bidiya ɲani ke, mani foni, fure ke xaburan ga da nunduran xerexere, nan daga Alla ɲaga tampa jununga no. Ke hagara ɲa bidiyanga. Moxo sikkandi, an tad'uwa al mayyita wa tastaghithu bihi وتسأله حاجتك أو تضع الصدقة عند قبره فهذا شرك أكبر مخرج من الملة عياذا بالله. Moxo sikkandi ken ni nan kusa daga fure ke yimme xiri. Na fure ke yimme a xiri. Nan pajunun koy fure ke. Na laxara xasa tay. Walla ma sadaxan caxondi xaburan kamma. Ke a toxonni filla kappe a ga seren bakka dina ŋa pew. Ke kara ke ta xudunda yiga. A ɲa dore. A ya hajun nan gendu a ŋendan cadaxa. Maxa daga ken xiri ga jinanta nan pajunun jara. An daga na Alla xiri. A na hinne hure ke, Alla ɲaga hure ke da. Huren pajun nan maxa ke ya. Maxa daga Alla xiri tan pajunun ŋa huren xaburan ɲimmen di, o tini a mani foni an ga deren xonne a duran cugandi an ga di Alla ɲagan pajunu. A ɲa bidi an ŋa. Amma na fure ke me ken xiri ke, ke ɲa filla kappen ŋa ay no tanga. والسؤال الثاني والعشرون, ke su tampillandin xa hay. A na hillandi, i di yire ɲaxare ɲagirindi kara a di kinani riti France. Place nti maxa. I da 15, mati 15 yaba, i di xiri otolu gumu. I da otolu kini, ha. I wano ŋani a na tanda. I bella ga place kete ga ken noxondi kota bane. Le ɲaxare keti i ntaxa kine munda. I ke andi su pasi ni riti, i ntaxa kine munda. A ken di hamme. I da ɲigon xa hagiri kallama, xaso baga suno kahi suno i hamme kaw hamma. I da hadama ɲaga duwanŋe, arjabana tanda jabe ŋa, فرحم الله ولدك. Alla ga na hinna lemme kay, na sunon tongondi, an bane hede. Nga yaxare be walla gacini ke sare i duguta. Lembane ma Fatima ga, walla yigo. Alloxo. Annabi ɲimme ɲimme Muhammadu Rasulullah. A ga di xallu kusu burwa. A ga maɲa Fatimata bane. Ken bane anda annabi halle wala. Duna ken mali ŋota. Wa duwanŋa, yaxallen mo ku ga da alle njaxare ke do kine. Alla ga tu xeeri ŋi yaxundi, ya Rabbi, ya Rabbana, ay ni sagame. Nay su xan yollo mo gijumuna na suluhun dabari. Yo maxa suno buru ken nan maxa daga pammi, wa askey. An ken barajen timme, ken peti lenkire me ho burey. Nan di ɲaɲamun sasa ndaxa munda. Lenkire me ken peta hi burey, maxa tanna ke hammin ka wo hammin. An maxa daga ŋatundi. والسؤال الثالث والعشرون. Keni kesu tambilan yani ke ado sikkandi. Toxon xadi. I debe kesi ɲani maxa, i ga kesi ke sere su ga xalisi kinni. Xo hurun kesi. Sere su na haqqe bagandi sine su. Walla ma i ga na parna miside taga, i na kutu a su kamma. Na famande? Na piɲa konno ho hona ke haqqe bagandi katta ke dele. Sere be ga na bara bagandini walla ga na tarade. I na ho kahu haqqe kebe ganga, i na ho kaha geli 200 euros wa gani, i na ɲa 250 euros. Est-ce que ken na kammo, ken riba ɲa ma riba he? Aljawab. O na ti jabe ŋa yiran kunne. فالذي ننصح به الشباب، لأن أغلب الذين يمنعون من دفع هذه الأموال الشباب، فليكونوا مع الجماعة. O ga noxodun xullaxu be konno yiran kunne katta lemunun ŋa. Bo a ga banga be ku kesin xasinu, ku hurun xalisinu, ku misidin xalisinu, sere benu ga balli bagandini a ga banga be 90% su lemunu ku wani. Yani de, xirisu ku hedi. O gi ɲamarni kebe, inga hi jamanga. Koni seren na maxa du ɲan toxo nga no laxun noxo di do 200 euros, 100 euros. Misidi tagande xibare, ma kesi xibare, walla hurun kesi, yogonu haga bara furun kesun tugana, iri fati. Keta amma ɲa li ke soron maxa, haran gara halle, anda soron toro. Limunun na maxa du ŋa sikki xisun kane. Kubenu garan ken pasi nan denge France, walla Amérique, i menu hay ke a tugana. On seren dagi xa sigana, seren dagi xa si fayini. O na rono deben bi ɲadi, miside ɲantagene, walla deben projet, deben kuranu, hurun kesi, mananga balla ken tugana. An na daga an toxo do raxu noxondi. Amma na yagu, an paba na yagu. Kebe ga masibon da ke limunu ŋano ŋani, an ga na ti gana maron ko katta kara i na bara. Allahu akbar. An ga na hayu gonu, i kunya manu hayuno. An ke ma fati. An ɲaxu ku, an ɲaxe go hamma ga France, ho hamma ga capital ŋa, ho honte an ke maxa kake noxondi man xoxono. Walla manginan lemmu. An na xanu gana maron xobo, an na fina gene ya de, i ga balla, i ga sikkan kane. Koni ke Allah sinan. Wa thalithu ga sikkandi be konno, an ga ra kebe ko kundu, bo o de ma konno, an ga ra kebe ko kundu sasa nanti, hurun kesi ke, sere be ga na bara bagandini ga ho kappay walla juman xalisi, o na wutu furun kesi ke hina. O de ma konno nanti furun kesi kebe ga furun kesi kebe tuwana. A ga na yi xadi bidun ko, xa ga da furun kesi ke wutu, nan daga kini association ɲayi, walla toxon xadi, xadu soro a ŋolu ɲaŋa, An da mugu de, xa na xa sikke sarafene, xa na xa sinkinni ku ɲa yi. Sere ga na kara, i na xa huren deŋe. Sere ga ma kara, i na xa xaalisi ŋutu, ken ni riba ɲa. Bawo xororo ɲaana ke di, sine lawa dangini sere nta kalla, kun xasinu xa, a xa perdi di. A ra wa ɲaana sine lawa ɲini, i mu hilli sikkina kara, i xa ma perdi ba. Donc, ke moxo nta dagana. Moxo be ga dagana, a xa yimme na xa kontu ŋuɲi, xa na association ŋuɲi, xa na kontu ŋuɲi. Hoho gani xaalisin bagandi, xa na ro xa kontu. Gelli fure ga na kara, alhamdulillahi, xa na deŋeti xaalisin ŋa. Fure ga ma kara, xa xaalisin ŋa ya xa ma, xa na ro deben xibaare tana. Jakka xa nta ken na bure xa yi xa. O ga na xa tandi be konno, an ga ti sere be ga na tarde xaalisin bagandini. Juman xaalisi, walla hotonan xaalisi, walla duwan xaalisi. I ga ho kappa yi nanti an ga tarde, 50 euros ka hay luwa ɲaani ma, me, riba ɲaani ma, riba he. O ga ho hala be konno, maxa tarde a kinni. Maxa bara kinni. An milla ga tini riba ɲaani ma riba he. Manna pourquoi an ga nta kinni? An gida wonda kinni. An ga ngollen ŋa. Ke sunu ku be ga nta gol ɲaŋa. I yam pamma. Sere yimme na duro kono. Sere yimme na ndogolo la kudi. Manna nga balla kinniya. Debe ɲu xa suwandi. Ho hona hakke hakke bagandi. Modi. O maxa tarde. Sere maxa ntoxo la kono gondi. An ga ti mari o mari o kuma ke wari ribay. A ga juman xaalisi ga na ti xa na bagandi hoho ke haqqe. Katte ke detti fulana. An na mugu de, masha Allah la quwwata illa billah. Ken detti ga na ɲi be ga ma bagandi an na ke kappaya. Riba he ke noxo tongeya. A noxo yangan xatandeya. I da yangan xata. Laysa salafan. Amma sumundi wo. Riba ngenni he. A xa ga ra juman xas ke be kahume. Xa ga munda no juman tagatay. Xa ga ma golle njoppa hina. Xa duro ko to xadi ke roxo 1000 euros. Xasim pajo, ok, hangu 1000 euros ŋa. Xabaranga na tugana, an na ho kappaya de, riba li. Iran kunne an xa ga ma sumunde dabari. Riba heti ke de, nke ga da kebe fahamuntu a ŋa. Riba heti ke. Riba he soxoba, riba he nelle. Tiri na tambela ni ɲaani ke ado, na xa tandi, soxiye ɲaani sar non billi na xa. I da xanu ni lingondi, xa ga nta i ha bani gadi ma kunandiya. Yo, keta soro ngirdo, habe ke na lingo, a di ma lingo, yo, ngana mukati, ma di haba gadangi ngina ga, i kulli muga tele gana xaalisi su kita, xaalisi ngori ho sironiya, maxa kendo ke yetume, kunta me da kille. Xa kuma ga haba no, ay dogo nan di xada ga ma da ga haba kata kitawo. I kunyan kori gemme. An da famuwa. Kete da xadu gara ke ingimu na suluhun dabari, fabe ke ni gara saxin kunandi. I ti ma ga na al kafara mbagandi. I tuwano nti ma ga na al kafara mbagandi. I watu ga na ken ka da su a balla al kafara ke bagandi na moyen xawa maxa. Al jawabu na fanda jabe ŋa, a ga ti saxe ke da habe ke saxen kunandi, ngor ke ɲa fahamo. Yala ma do aba, a ti da saxe ke haramu aba. Ma na do, a saxara mberi saxe ke yaba. A tamma dangane Ayuba ga goyi ma aba. Walla kuna ba, nanti nta ga sakka dai. Gella ga na ga da haramu wa. Digan jaha dangane kebe yaxaren ta haramin. A na astaghfirullah ɲa konno, a na tubi kata Allah. A ga na ga taranga ni ga, i ga kiɲanga su, a go i kiɲi mai. Al kafara nga jabay. Ken al kafara nga ni kebe sere ga na ke digan dambe ko. Al kafara nga ni kebe an na komo yaxare ya mundu nan na ga ne foro. Katambe laga jofene. Al Qur'an ra ke ɲa ko, an na mugu de, kembire keta, faman lam yajid. Qur'an dige lisre be ga ma kome kita nga ga ne horono, an na xasu hilli sumu, ni karindime. Sere be ra ganta kenda ga, tandume misikinan ni yigandi, keni xawindi gare. Sere na ko sati yakken dangani. I ga na kiɲe su, i da ga na saxu su, a go i di ma saxu. Al Qur'an dogo ke diga be nan di maxa ko. Walla ma yaxaru yogonu, ndi n paba ŋuno ray. To anan har ken ken kappa kontinga, al kafara ntanga har ba men da Allah to xanya gunga. Tirindi tambilla ni ɲan ke geta. Ibo, e gella gani papanga na bara al kafara ke bagandini. Al kafara ke mo yen xawada, awreni andamun na golle ke an ciro. A ga andamun na golle ke an ciro su, awreni andaga mamma ɲamun. Point final. Tirindi tambilla ni ke ado karagandi ha bakara gelli sino kabi. Ani gara xalisi go a ro banque ɲa, a ti hoye ɲa ba, assurance à vie, assurance à vie, na si mara ko kundwa. Ken ni kontu ɲa na nga ŋuɲa na xalisi lay, nanti maxa kina nga man kara halle. I kundu a go maɲa. A fati halle ke ta banque da xalisi ke taxandi, i da lemunu ku, lemme su xallen kinay. Lemu yogonu madu nga yigana, i ti xeye ɲano bane fofe. I ti na ke ɲa saxundo wore, o na ti jabe nga fa rahimallahu liwajid wa jami'a mautana. Allah ga na hinne ga haba, ya Rasulullah, horen culew. O ga hilandi be konno, drogoto nasara ndun tenga gumba ide. Xa haba gan ci kontu ŋuɲin, amma ti xanta seda. Nasara madu ɲa xalisi ɲigana. I fagada bera xay. An na duroxoto, an na hayini kato ku xa gollu ɲogonu de. Soro genu soro ŋa na fati à la retraite ke na bara déclarer ni. Wa hinna a xasi ke wuttu, i wa yigana. Ma ke ɲi mena ken kota axe kebe ga ti da kontu ŋuɲi Afrique, sere be ga ɲa procuration ŋa, i ga giri taraŋa, i ga da ɲagara xalisi la, i da ɲa kaman fati, kamo tummi euro wala ri haqqe way. A ma ti taxidiya. Misilime ɲa hay soninke. An da fam, ngera simma xalisi ke, tubabunu ku an da dabari. Xi kunta munda siri, o ku ana munda, i kun cangana. Wa thalitha, nga sikkandi be konno, ke nabure be kunda ngara ko, xe ɲani. An xawa xe maxandalle muncu wana taxandi. Hara ga nani, xa ha baga, a saha banki ŋa nanti gana kara gana kini, yaqqe fulane. Walla gana kini remmunŋa, o nta ke ŋuri. I na ke ɲa xilli attahayulun. A da heri ɲa dabari, na nabure toxo xe maxandalle mo yogonu maxa, yogonu taxenda, i sariyan na gurujana, a suwan kapadi lew, jella gana gari yaxare kebe toxo layi, yaxare ke, bo yaxare ke gana bara, ndaxa do xa kundanke keta, xa kundanke keta, xa silli tu, yogonu watini, assurance mpa ngana kara gana kini ɲakke hulana, yaxare ke toxo ŋi maxa, ho ho wana nda xasi ke baga ɲini ma ke ɲaxareya, yaxaren xara xasi mbaga kita kira kinke, a wa kittendi keta, xara wa xen nayi, yo ke ɲaxare ga maru ken xalisi nta xanjiro xe maxandalle mo naxa, a gana taxu xalisi ke sudi, xeyen na ri taxandi laxara kon. Laxara ken xa xeye taxande maxura. Ke suwan pay tambila no tumundi, zawjuha fi Faransa. A ti, yo, i kinana dingira yi wa yo, i kinana terraɲa yi. Bo a ga hoho mu mena cakka ɲongi, xo yaxare. A cakka jongi ye ke ay ta, jaxamban xoraxu. I ta maxa bara sino, i daga nke on daga de maxa hori, hoho nta key. I ke xanta ke munda lew. Est-ce que ken daga nde ɲani ba? Na tanda ngani cakka jongi ye, ken yaxaru ɲa yambangen ŋa. An dara gani go nalu yambati cakka. Cakka, nda simmo suno xanne, ne cakka, yaxaru nga roni xanne ŋa. Alo ceni ken da bana. Cakka ɲande, o ku bangene xili cakka ɲe. Igo maxa ke londi, yo xa maxa dira kamma, maxa daga, a wa ɲini fonki ɲan, an ga du fonkini ku kati bil ga kille ŋalla, a moxon kotandi honne. Ken da maxa ɲa sabu, a ga xa soxindini me soxi xote xote moxo yogoni. A yogo di, insha Allah, a na kille ŋalla, a ga xo yaxaru yogonu, yamani hijabun diya, kine ke maxa jowa forosene toro, i ti kartatta, Alla ga roni partatta, a ta, petit à petit, insha Allah, Alla ga roni kille ŋalla. Ke so tambilandi ɲana ke kita, a do ɲerundi. A ti fonnan xaye ɲani, i do yaxare ga jeni. Ma ga sarene. Yaxare ke ga sare keta, yaxare ke soronti la forose mina yaxiya. I ga ma yaxi su, i wi xilli hankanŋa, i ga da xalisi su fere yaxare ke yi, warjaxantaxu ke, lemine ordonnance, a da gana sare a bira do, ma ga na dutu, a xalisi ya na su tugana. Keta, i ke xoxone ɲani, kebe ga jeni kunu i xoxone ɲani. A ti nta yaxini, i ti ya maxa yaxi. Walla i ti problème nta di, i ga da xalisi kebe saxa kamma, lemine ke fere, i na de ma tugana. Sasa, i fagari simme, i ga na de ma tugana wo. I ga to maxa me de ma Alla kuteyen kamma. Mi da hi haramun te ɲa dabari ba, walla hi haramun te heti. Tirine ke hake. Aljawab, na tandangani hadhihi alqawanin ma anzala Allahu biha min sultan. Kullu wandambu kundu sasa, sere ga na jeni, na mandalla kamma, Alla ma dalli an xande tike. Jeni ye, sharia nda haqqen ko. A ga na kama nga jeni, a ga na kama nga yaxi, o na kari. A ga na kama yaxi, i na katu kamen jane. Gelli sariya ma wura kamma, i ma katu, i ma kari, a ga na tubi, a ga na wara lew, Alla yan bana maxa. Insha Allah. Jeni yan bay ko a na gada. Kana tongera mandara kamma, sariya ma yan xandi, sariya ma ko. A ga da ga yaxaren ga jene ga da noxon ŋa ra say, a ra bone kiɲa xay. A ga yimme an ci kitilimine ke ho ho dambe. Jena ra ke yaxan bane ke ho ho nta da na. A jammun daro na yi, a bira don tay, ordonnance xibare hari bane ntay. Xa ga na ke la kamma par la loi, par la force, la gara sagene. Sariya mara kamma. O ga si hillandi be konno. Nanti a do yaxanne ke ɲaxime yi. I ga na tubi, i da jeni yenke wara. Yaxare ke a xura nanti warjaxe tanan taxayi. A ga i ga me munda, a na yaxi. Xa a me kuta do ɲaxu. Ku siranda mo xa ga na yaxi ke taw. An ke law ga ɲaxen kabar nanti maxa daga dore mangede, an do yugun na maxa xidi. Hay, a ga me moxontu. Kolla wa digamunu koda, kolla sugunu koyi, yelli Alla ga no suturi, yelli Alla ga no toxo darure, yelli Alla ga no tanga. Naam. A daga na yaxi, i ga na tuubi da golli bure ŋa ra. Yaxare ke wori jaxe danan taxay. Xa nan ti forcé a na yaxiniya. Ay. A ba wajaba a na yaxi. A na a jeni ya ta, xalas a ɲeme. A ga na tuubi Alla ya fa. O ga sikkandi ke be konno an ke me ga ra ko nan tanga de bana xalisi ke tubana. Nta xadu kita minna, minna nta daga, minna nta ma daga. A ga xo nanti a daga. Bo ke na xo an bay problème ɲa bakka kamma. L'État ɲa hagano obligé. L'État ɲa ŋa posé nanti ma na tuga. A ga ma tuga i na ro hinni. A de ma tugana. An da hi xote mbugu muminin kamma. Alla xa na hi xote bo surtout an ti an fami. A xa lemine yogo wani. Kare ga ga xo nanti a yi ma xa de ma tugana. Amma xa ɲa xo an ga da de ma Alla kuteyen kamma. O ga na wara kama ɲimme gana, har ga na daga golɲa, daga tuxan katu. Ba ya nda golle ke su xoti me di. A ga ɲero a ga ntengu, o ke jarabi di. A ga na a ga tu nanti i ga na no gollo yaxare. I ga na man lalliya, i ga da wo tugana. Ken na maxa ho tallan ka hama ga jeni yanga. Ke hagari ɲa xale ke nga karabe konnanda. Xangere simma sigi nan da na tuga. Surtout an ta nda xannu lagida. A tuga. An da bogo de, Alla ga nto wari, Alla ga nta kebe kore. Tirindi tambilla ni mbay aro sogundi, ay axi go ɲa ti. I di jarabi ti jeni ya ɲa. I kori jeni ya ɲa walla. I bogu de be ndi jeni. An na simmo yogo anu yondono. Nanti hey, an ke ma ke yaxare wariya. Daga da yi wayi. I bogu de be ndi ta, i jeni. I da duwawu moroye. الجواب jaabe, ندعو لك ولنا جميعا بالحفظ والعصمة من الذنوب والمغفرة. O da Alla ɲaago kudan ken jure yelle Alla ga no tanga junubunu ŋa. Alla n katta kome tangana ay no tanga. An na sigi do sabunu mbatte. Nga sabu hana be kinna ŋa. Gella nga yaxe an da ɲaxen na ɲime kamma. Haga ma yaxe nga dingira be yaxi, a jawon na ɲaxi. Fillandi maxa banante da ga na katu gemme. Sikkandi an do yaxare maxa xidi. Naxatandi an do xalisi maxa bo ngane terna gantan pajum pakke. Masaxa yaxare garu an nan kiɲa gartuwi. Il faut que tu donnes quelque chose. An da maxa bugu. Naxatandi an na simme jeni junubu be gay. A do watte be gay. Karagan tummundi an na simme jeni ya naburin kasara be gay. Ɲerundi an na simme jeni ya n cembe nga bonno. Mani ni sembe ɲay. Mani nga bugu yugo nga tasu ho bagan cembe nga. Maxa ken pitaro hanke nga a ga dagana. Segundi an na simme kalle. Karagandi ma kabundi ke tan na ke duwawu gabondi. اللهم اغفر لي ذنبي وطهر قلبي وحصن فرجي. Alla n junubu muruxa. N jondo men cono ndi ŋunan kaccen tanga. Harangana ko kundu an sonin ke fondey. Duwawu tana wono ŋani, i talla wakin, اللهم إني أعوذ بك من شر مني. Alla ŋanta, ŋa tanga i ɓurna gelli manin pobure. Ŋana ke me ko asire ɲa. والسؤال التاسع والعشرون, numéro suga maxa ni buruxa, contact buruxa. Keni tampilero kabunde ɲe, titindin ko. Axa yaxara ti kusino filli, fore ɲa bakiya. A kori kutini. Fare ɲan xanata. I da analyse ndabari, na école ndabari, y a pas de moyen, y a pas de solution. I da axinu ɲaga duwawu wa. O da Alla ɲaganda, ti hon nan cira walla be gani jarandana. Ay nan jara, ay nan cahandi nan cagandu maxa. Na fare ke sigindi. Na tora loxo nan cagandu maxa. O ga hillandi be konno, naam, to ŋuɲani. Ku moxonda me ŋana ɲaxaru lagan. Ani foren na wase sikki. Yogonu xallen cabun kitene, i ga pikiri be wuttuwa. I ga pikiri be wutti duwa, i ga sotini kittenga. Walla itte, kuro kudo rejile kena sigindi. Rejile kena ko sa ucci latenya, an darini, an da warjaxene. Ya, pikiri higana boga i kendi keta, rejile higana liye ɲoppa. Ana wara a xote ɲani. An da fama, matan xalle gede, ndu yogonu xalle. Yogonu xalle watti anita, a gariye kunduta watti anita. Forenga bakka. Watti la samante watti bure, kenga na hese yaxarenga. Giya kisu, giya kisu, ana raga na ɲa ko hankalale. Na ɲa ko i ga raga na, i ga raga na xurandi. Naam, ay yogonu xa xalle ni korteneya. Igu ŋayi, i do yaxarenga na bugu mey. I ga ba kora maxa yaxe. I na ko sa horen jambay. Kono ku ya ko gana texe. Irni ŋuɲe o ga me ɲini hankanne ŋa Alla banŋe, subhanahu wa ta'ala. I na hore ɲa jambane xare ke. Fore ke nda sikita, a bakka iyata. Yo, a suwa ɲana. Yo, ke horon da me gana bugu yaxare. A gana xura nanti farla heti, watte hore ɲane. An tan callen kabana. An tan cumen kabana. Hari yaxu, ti yaxu siye, an ki na ragay. Y a aucun souci. Arna sahana nganda. والسؤال الثلاثون. Tirindi tanji kandi mpay. Ila hina lahiyanu ɲa, hobo lahiyan birelle. I da yogo telefo Afrique banŋe. Nanti a na lahiyanu muri dangani, bo i ga ni tuga don kita bire be, i na alahiya jonko la, i na xe kattay. Ok, xey ga da hayi, i ke gi tuga don kita haqqati be ken na ɲini a sallen kotan dangi. Donc, lahiyanu ko a fayi xobono a ni xurisi, ken bire ke na ra xalisin kinay. Est-ce que kello a daga, a daga na hanke? Tambo ɲanta ganda na wa? Alors, am na sumundi ya ta. Tallahiya furru ho ho tallahiya. A xasi kita na here ɲa, a na xalisin kine. Tirindi tanjikkandin do banandin pay. I juma ɲa, juma jalle. Almamin do xutuba nga me. I patron ku si xiri. I patron ga di xiri tan. I kora lungu. I da toroxe ke wutu, i da mulli mbo xutuba ke noxo ŋa. Almamin do xutuba nga me. I daga halle i di patron ke digamu. Mi daga dugutana. I lirni taw xutuba ke kutten noxondi. I dugutay salli. I juma ke keta ke ɲa hagari yaxali sasa. Ma ni ma juma ke bono wa o, ma ma bono. I ti na ke ɲa tirini, o na tandangani an golle ma gemo. Na mugu xutuba ŋa na xutuban kutunan daga. Yo, na maxa jotina magi mun tatu kuna an patron ga dan xiri hohoy. Xanta wasina gollin xibare ɲa haɲini. Lo jurnu benu ŋa, lo jurnu ŋa no ŋa ni serengan xawana xutuban kutunan bugunan daga. Ko alli juman calle, an da wotirin cigindi soron dangira. Iwa koronene, i hamunde mbuguwa. Ke, awa jaba ŋa na mbugu juma ŋa nan daga. An wuto ke buguno. Walla mando kele ɲalle, ando cabinu ɲalli juma. Soron ŋa ndukku. Iri cabinu ku wutu. A daga na mbugu wana cabinu kiniya. Walla manda folla xentexe, an daga jumandi, jaxa yogo wa kompen danke matu. An ga na simme ke ŋa hari ga banan xiri. A buga, awa jaba ŋa na mbugu an nan daga. Walla i do xutuba nga me, imben xusoro, an kompen kele ŋa maxa, a duru wa nan daga ŋuyi. Ku di menu di menu. Ku wana gana. Xa ga na ku hutu, an maxa wa juman kutu, surtout a ɲi me ro ko moxo be. Hari an kapalle ma, annabi tangana tarangani kuru, faxa jila xawta. Xa kappa ɲene moxo su, an juma ke kenta bonno. Bawo, an da juma ke salli alimami halle. Juma kenta bonno, an da golle ya dabarita, a ga ma haram paro. An baraje ke xa naxasi. Yo, xa juma ke ke, a sahante ɲani. Allah da kuwa wurndo me nen kamma lenki, insha Allah. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. نعم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. O na ri katta kesi wo tammundi ndo karagandin. يريد منا أن نتكلم على الحسد.